Yo, tatapuang salam kabake mamak dunsanak pagurau nan hadir pado malam kini, nan indak basibaik sisih dari salam dari Dancun Pagurau Minang Salim. Lagu digelekkan Suayan Balenggek. Di baliak bukit Sarangan, Pambaleh jaso Ramdhani. Siang, siang, sarono, oi, sarono, lagi lamo. Yo, sabanta dari Pagurau Sahabat Talawi. Masih panjang kalau iko dari Pagurau Sahabat Talawi, Raunen Saluang dari Pasa Papan, dekat Talawi. Kabana pasan dari Pagurau Sahabat Talawi. Yo. Makasih, Daco. Makasih, Da. Yo, sairing jo lagu ko kami permisi dulu dari Daco Pagurau Minang. Yo, tarimo kasih Daco, salamaik sampai tujuan, jan manakikik samo sajo. Tarimo kasih banyak, Daco. Dari siapa? Dari Pagurau Sahabat Talawi. Ndak pakai dendang doh, Raunen Saluang dulu, dari Pasa Papan sampai ka Talawi. Dari Pagurau Sahabat Talawi. Sudah tutup kalau yang itu. Yo, bareng samo ka duduak. Jadi, mudah-mudahan. Yo, langsung panjang kata. Urang lawan pantun baliak, dari ujuang sampai ka pangka. Dari Gudang Paneh ka Pasa Papan. Yo, tatapuang salam ka umat sanak pagurau nan hadir pado malam kini, nan indak basibaik sisih dari salam dari Gudang Paneh sajo. Ya, naik lagi nak sabuik dari panjang lagu ka lagu iko dari Pak Lek semuanya dah di bidang panai. Bobana Pak Lek ucap pantun. Ya, lagu panjang pulo ka lagunyo kandak dari Dacun, lagunyo Suai Malenggek. Yo, kita puta pulo lengkok balang-balang, kok ketek nak samo kito cacah ka gadang bari rimpuan, nak batuka pulo pandangan. Kita kek kato bikinyo dari Pondok Kerinduan, lagu diminta Usah Dikana Juo. Baok lah denai di ujuang pantun, Bang Ali Bas. Orgen. Beko lah nyo pai baru. Hah? Nyo pai jo nda baru. Kalua. Agi patah 50 ribu tadi lah. Ah, tadi, iya. Tadi, tadi 50 ambil lah. Bali ambil 50. Tadi lah. Ndak jadi doh. Apo tadi bayang saldo tadi? Itu kan, Usah Malenggek. Cancang kan pakai orgen je lah. Orgen je lah. Ah, beko tibo inyo lah, kira. Tibo inyo lagi apo? Yo, kito gunakan lagu ka nan lain, lagu diminta Cancang Kambiang dari Bang Hafiz. Ndak ado takagun lagu kito. Ya. Kau tak bayu aja. Tapi lah dibayu je. Jatah ambo marah gina lamo. Ni tu, Wen. Oh, Bang Dedek. Ya, Bang Dedek. Minta lagu. Minta lagu. Eh, tatuka lo nyo. Eh, tatuka. Eh, tatuka. Yang lagu sentakuan. Oi. Ya, hai. Lagi nan lamo, kau bersama kami. Eh, bapo deh, be? Yo, izin kami dulu dari Ragian Lamo, yo, sarato rombongan Pagaro Sambal Talawi. Dek lapik duo tigo, izin kami dulu nak kami silau ciek-ciek. Ragi sana lamo lai, gurau ndak bana lamo lai deh. Gurau lah, hebat malam. Eh, tanggal 8 lagi nak lamo. Tanggal 8. Tanyo Mulak. Tanggal 8, tanggal 10? Tanggal 8. Cancang Kambiang. Hah? Sampai Anggun. Di tanggal 8 di Tanjuang Bulak. Lah kecek lah sama ya. Tapi Anggun lah, ada lah cara lah. Kami tanya. Ha, kami tanggal 8 Tanjuang Bulak, datang je lah Tanjuang Bulak esok. Itu ganti undangan. Lah, lah pulang, eh. Di Pasa Papon. Apo deh? Nah, urang Parambahan tu. Cinta Noda Hitam. Iyo, nan ka panjang pulo lagunyo Cancang Kambiang, dari Bang Alvin. Pulo. Yo, kito angkek pulo kato berikutnyo dari Bang Apin. Tuan Muda, lagu diminta Cinta Noda Hitam. Debbie dan